Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция. Һеҙҙең тапшырыу аша бер туған апайымды ҡотлап китәһе инем. Ҡәҙерле Лилиә Фәрит ҡыҙы Сәйимова Өфө ҡалаһының Октябрь районы Тужиловка ҡасабаһында тыуып үҫкән. 1953 йылдың 3 декабрендә донъяға ауаз һалған. 20 йылдан ашу 250 һанлы балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләй. Абруйлы хеҙмәткәр үҙенең эшенә һөйөү, иғтибар, оло яуаплылык менән ҡарай. Балалар, ата-әсәләр, хеҙмәттәштәре лә уны ихтирам итә. Һуңынан бер нисә йыл 22-нче дауаханала эшләп, хаҡлы ялға сыҡты. Дауаханала сирлеләрҙе ҡараша, ауыр сирләгәндәргә аш-һыу тарата. Хәләл ефете Закир менән 2 ул тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Иңгә-иң терәшеп, 40 йыл бәхетле ғүмер кисерәләр. Ҡыҙғанысҡа бер нисә йыл элек Хәләл ефете яҡты донъя менән хушлашты. Бөгөнгө көндә Лилиә Фәрит ҡыҙы Таһир улы, Алеся килене һәм Диана ейәнсәре менән бергә йәшәй. Таһир шәхси эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә. Үҙ йорттарында матур ғаилә ҡороп йәшәй. Таһир һәр ваҡыт әсәһе янында һәм уға мөмкин тиклем оло ярҙамын күрһәтә. Лилиә улын итәғәтле, яҡшы күңелле итеп тәрбиәләп үҫтергән тип барыбыҙ ҙа ҡыуанабыҙ. Ейәнсәре Диана колледжда уҡый. Лилиә апайым барыбыҙ өсөн дә оло терәк таяныс, кәңәшсе. Һәр ваҡыт тыңлап, үҙ кәңәштәрен еткерер, ярҙам ҡулын һуҙыр. Апайым хеҙмәт һөйөүсән, иң яратҡан, яҡын, бер туған йән кеше ул тип хат юлдарын ҡустыһы Шамил дауам итә. Шулай уҡ Лилиә Фәрит ҡыҙы бик яҡшы тегенсе, бөтә эшкә лә маһир һәм оҫта хужабикә. Гөл сәскәләр ярата. Өйҙә лә, өй тирәһендә лә матур гөлләмәләр ултырта. Лилиә апайыбыҙ беҙгә шул тиклем яҡын. Әсәй кеүек беҙҙең өсөн, барыһы өсөн дә рәхмәтле беҙ. Һау сәләмәт, шатлыҡ менән генә үтһен апай килер көндәрең. Ҡояш һиңә балҡып көлһөн күктә, аяҙ булһын айлы төндәрең. Тыуған көнөң менән бар күңелдән ҡотлап, сәләмемде оҙатам. Бәхетле бул бер үк, апаҡайым. Мин бит һине бик ныҡ яратам тип ҡотлау теләктәрен ҡустыһы Шамил, килене Зөһрә һәм уның балалары еткерә. Шулай ҡотлау сәләменә улы Таһир, килене Алеся, ейәнсәре Диана ла ҡушыла. Рәхмәт, ҡәҙерле беҙ, ҡояш булғаныңа. Үҫтерҙең һин беҙҙе яратып. Йәшәйһең матур донъябыҙға бары изге, яҡты нурҙар таратып. Һәм йәшә лә әле киләсәктә. Беҙ һиңә мохтажбыҙ һаманда. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк яҡты донъяның. Җаннарыма дауа, белеп тойоп йәшәү. Туған яҡта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булғансын. Туған яҡтан жылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям ҡайта китә. Син бар апам анда, син барсын. Син бар апам минем, син барсын. Сулға түгел уңға, салып жайлы юлға. Туғанлыҡны аҡлый, саҡлыйсың. Түккән көшләремне, күреп эшләремне, ҡанатларымны үҫтерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булғансын. Туған яҡтан жылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям ҡайта китә. Син бар апам анда, син барсын. Син бар апам минем, син барсын.
Туған негізімнің яқлап сойрар құшы, кетмес күші менің көңілімінің. Абайлардан артық жизнем тигізінде, бірсін Алла ғұмырларыңны. Опам, опам, әнкей кебек опам, арада бір-біреу болғансың. Туған яқтан жылы жиллер ізден, шул жиллеріні түйім қойта кетен. Сен бар опам, анда сен барсың, сен бар опам менім, сен барсың. Опам, опам, әнкей кебек опам, арада бір-біреу болғансың. Туған яқтан жылы жиллер ізден, шул жиллеріні түйім қойта кетен. Сен бар опам, анда сен барсың, сен бар опам менім, сен барсың. Сен бар опам, анда сен барсың.